Oke, selamat datang di channel saya. Kali ini saya akan membuatkan video tentang aplikasi Ovo ya. Untuk kali ini saya akan membahas cara kirim saldo Ovo ke Ovo lain tanpa upgrade, tanpa aplikasi. Oke, eh, di sini saya akan membuatkan video tentang aplikasi Ovo ya. Untuk ini untuk pemula dan yang belum tahu aja karena ini saya akan membuatkan video yang nggak bisa di upgrade ya nggak bisa di upgrade atau tidak mau diupgrade oke langsung aja ya di sini saya akan menjelaskan dulu di sini ada saldo 235.690 ya ini contoh aja ini saldo UFO 1 ya nah, nanti ada saldo UFO 2 Oke di sini belum saya upgrade ya ini belum saya upgrade ini kalau mau kirim saldo ke ovo lain harus upgrade ya. Seperti ini tampilannya. Kita pilih transfer, keluarnya ini, tarik tunai keluarnya ini karena ini belum diupgrade ya. Ini buat video yang belum diupgrade ya ovonya. Kalau yang sudah diupgrade mungkin gampang ya. Kalau ini yang belum diupgrade. Oke, ini tul uh, saya tulis aja ya ini saldo eh saldo. Saldo ovo 1 ya. Ini yang akan saya kirim ke saldo OVO 2. Oke. Okay. Ini saldonya 235 ya. Ini saldo OVO 1. Oke. Okay. Oke okay, yang ini saldo OVO 2. Ini udah saya ganti ya OVO nya ya. Aplikasinya ya. Ini isinya 442 ya. Jadi saldo OVO yang kedua. Saya tulisi saldo OVO kedua. Ini isinya saldonya 442. Ini yang akan kita kirimi dari yang tadi yang pertama tadi ya ini juga belum diupdate ya di transfer keluarnya itu harus update nah kayak gini ayo update ke OVO Premier dulu kamu bisa nikmati transfer kemana aja tarik tunai dan masih nah, terus biasanya ini tulisannya kalau update tapi punya saya nggak bisa diupdate ya entah kenapa mungkin akun saya atau aplikasinya kurang tahu dari sekarang yang mungkin nggak bisa diupgrade ya nanti bisa ikuti video ini ya cara kirim saldo OVO kita ke OVO lain atau ke teman kita ya misalkan mau kita kirim Oke di sini langsung aja kembali lagi ke saldo OVO satu ya ini sudah saya uh, perlihatkan ya Udah saldo OVO 1, ini 235 ya Oke dari sini saya akan membuka website ya namanya. Nah, ini kalau dari kan mau pilih browser bisa Chrome bisa Google bisa. Kalau saya pilih Chrome ya. Jadi di luar aplikasi OVO ya, kita pakai website. Tadi tapi enggak bukan bukan aplikasi ya, tapi kita pilih website. Kita ketikkan hotel murah. Oke. Okay. Di sini ada tampilan hotel murah ya. Hotel murah. Nah, ini eh buat kita untuk transfer ya transfer saldo ufo ke OVO lain tanpa upgrade tanpa aplikasi ini, nah, kalau ini website namanya jadi nggak usah download biasanya kan download ini nggak usah download kita pakai namanya hotel murah tampilannya kayak gini ya untuk cara kirim saldo UFO ini yang belum bisa di upgrade ya bisa simak videonya Oke, langsung aja kita buka. Di sini ada tampilannya ya. Oke, tampilan pertama kayak gini. Di bawah ini ada tampilannya seperti Dana, seperti OVO dan lainnya. Kita pilih OVO ya. Kita klik OVO untuk lanjutan untuk mentransfer, mentransfer atau kirim saldo. Kita klik OVO, tampilan pertama biasanya gini ya jadi kita masukkan OVO yang kedua yang akan kita kirimi saldonya ya jadi hal pertama itu kita masukkan nomor yang akan kita kirimi ya oke kita pilih lagi ya nomor yang akan kita kirimi ya misalkan tadi kan saldonya 442 ya 442 rupiah kita kirimi ya kita masukkan nomornya ini ya saldo UFO yang kedua Oke okay. setelah memasukkan saldo UFO yang kedua yang akan kita kirimi contoh aja ya saldo teman kita ya gambaran aja saldo teman kita udah kita masukkan kita pilih bisa ada 10.000 ada yang satu juta dan ditekan kan mungkin yang mungkin masih ragu bisa coba yang 10.000 dulu kalau yang udah mantep ya 450 nggak apa-apa 50.000 kalau saya buat gambaran aja saya pilih 10.000 dulu ya Oke di sini ada tampilannya ada biaya admin 1000 jadi 11.000 ya Oke setelah itu kita geser ke bawah bawah ini ada tampilannya untuk biaya admin 1000 ya jadi atas ya kita pilih keris nah ini ada tulisan keris ya nah, kita pilih keris oke langkah-langkahnya udah tahu keris setelah ada keris nah, kita pilih ya nah ini tampilannya ini terus kita screenshot ya oke setelah di screenshot jadi kita tak tadi pilih risk, terus tampilannya kayak gini ya ini ada biaya nominal 10.000 dan total harga 11.078 rupiah oke langsung aja oh, uh, kita pilih atau crop di crop bisa nggak di crop enggak di -crop juga bisa kalau saya biasanya saya crop saya contohkan cara nge sekalian ya ini cara ngecrop jadi kita nanti keluar dulu ke home terus kita screenshot dulu terus home lagi balik ke Chrome lagi eh enggak balik ke OVO aplikasi OVO nah setelah ke aplikasi OVO nah ini eh, saldo OVO yang pertama ya ini saya akan coba transfer nah, bisa pilih transfer ya, transfer di sini ada tampilan, nah ini ya, sebelah ini ya, ada tampilan gambaran, gambaran apa oh album maksudnya nih, saya kasih panah ya, oke album, nah lalu kita langsung ke tadi yang kita crop, yang kita, nah itu udah otomatis masuk langsung ya. Nah ini udah langsung bisa dibayar Jadi totalnya 11.078 Jadi ada admin 1.078 rupiah nah, Itu nggak apa-apa Yang penting kan bisa dikirim ya Daripada saldo mengendap Oke ini udah berhasil ya Ada tulisannya berhasil Ini e, cara saya ya Mungkin dah dengarkan yang ada cara lain Mungkin banyak ya Tapi ini dengan cara saya Oke, dari rekan-rekan mungkin ya yang mau uh, mau mencoba bisa lihat video ini ya. Oke, ini udah kurang ya, udah kurang jadi 224 uh, dari rekan-rekan mungkin kalau ragu uh, saya perlihatkan ya contoh yang saya kirimi saldo OVO yang dua, yang kedua ya takutnya nanti nggak masuk nah, ini ini saldo OVO kedua ini kan tadi 442 saya kirimi 10.000 jadi 10442 Oke berarti ini udah berhasil ya Memang transfer, saldo OVO ke OVO lain atau ke teman kita Oke itu aja ya untuk videonya ini cuma berbagi informasi dan yang belum tahu aja cara kirim saldo UFO yang belum diupdate jangan lupa subscribe like komen. Oke, okay, terima kasih. Marilah kita saling berbagi informasi.